品川です。山手線、京浜東北線、東北高崎常磐線、東海道線、横須賀線、総武線と京浜急行線はお乗り換えです。今日も新幹線をご利用くださいましてありがとうございました。品川を出ますと次は終点東京です。 Ladies and gentlemen, we will soon make a brief stop at Shinagawa. Passengers going to the Yamanote, Keihin Tohoku, Tohoku, Takasaki, Joban, Tokaido, Yokosuka, Sobu, and Keihin Kyuko lines, please change trains here at Shinagawa. Thank you.